aphan setame non kejok kelonglo. Non DC court along non ison alo dolang, la kejok alo labangso alomso kanghong anvetlo. Non nangle-etlo, non rat atum non alanglitum aphan poho mate aman apeng pen ador keso poho non chithik-etlo, non alanglitum aphan ning kangsam pen ning kachingduk labangso si rat atum chetene-etlo, kangchir kang-it ke chetene-etlo. Lasi langpha jo, ning aronglo. Ilitum asong apo atum pini phatek pen jok-ikpo dei. Ilitum arnisi ke haivekji pu angthek lahelo dei. Ilitum kethung son suri le do setame ilitum kacheksong abang ilitum kapatikuk nangne dei. APHLC asong apangtang nangpo. APHLC zindabad. Zindabad lo, pini ke ning arongpik arni lo. Athema pini ke rat det anta chinilo. East West a constituency kedo-an, Dima Hasao kedo-an ta chini-etlo. Athe Bikram sir, Bikram Hanse sir lapen ke Samson sir, Kursing sir atum anta pini ke songjapo pu Karbi Anglong arat atum chinidaklo. Lasi netum ke pini ke so-arlo atum anta East West anta nangcheklangsi ladak Hamren a-jail along pen nangkangthum karnisi netum kevanglo pini an abang. Okay. Penap pen ako songjapo pu ako netum achepaklang thulipo, a constituency tin pen ta ako penap abang ke ako chepon thu philipo. Karcho amei abang padu thupo. Kardom. Yes, thank you, thank you. Lasi nelitum ta ladak ta ning charonglo. Athe lapu alangli abang ta lam thala la thala sala pan piding ke lapu. Ta setame laso a-jail pen netum songjapo atum aphan itum APHLC a party atum anta abang palo kadokave sarpi sarpo anta itum chetong-etlo. Lasi non songjapo pu non pejokpo non vangpo pu laso jail pen lasi ining arong, oh, zindabad. Zindabad, zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad, zindabad. Nangtum ta kanghonglo dei? Kanghonglo, kanghonglo. Wow. Jo non ladak a. Okay. Hamren District Jail arai alongsi nelitum kadokave tame chingrumpetlo. Pini ke bang throk APHLC songjapo atum pini phatek pen alangtum kejokji aphan non apor thiheklo. Non amatsi alanglitum ingtan nangbar dapo. Lasi kadokave atum setame jo ning karong lapen ning kethe pensi alanglitum aphan kechonghonglo. Rani. Yes. Rani. Nimarli atum chinghon nai nai labang. Jo. Wow. Lake ni Riska lo, lake. Kalang lo. Jo nelitum havar kehat pen kevang setame la sar atum aphan kachingtunglo, songjapo atum aphan lasi an kelo pen setame nelitum kevanglo. Nangbar non. BJP along kedo nimarli atum ta nangbar non. BJP along kedo atum ta dojoi nangnelo, methang longri apharman klem non, nanglitum ta vang non. Bang ke ilitum aphan chesong pipe, methang longri si chesong ke methang. Methang si charjap nai. Ahok alam, ahok alam. Nangli ahin pen kopine kaningje do ma pini bang throk kejok atum aphuthak, nangli kopine ning karong message nangli public aphan pingtung ma? Ningje non. Jo, jo. Arongpiklo pini heri songjapo bang throk kejokji arni, ning arongpiklo ekdom, mane lo. Ning karong ong amat lo. Express accident lo, ta ning karong. Nelitum havar kehat pen setame non, lapa an apor setame nelitum ning karong pen sera pu pen alanglitum archo duji pusi chonghong prong lo. Kalang dei, tom mepik alam lo. Mepik alam lo, mepik alam lo. Ahok lo, ahok lo. Ilitum khei longri longpat apharman ke jail kejam ta kenangsot lo, athema Hemprek along ta prang puke. J.I. Kathar sir nangkejapon, nangchiren kemesen. Lapen. To, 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 hala, hala. Poho, poho pinon, hapu poho pinon. Aduh, hatta le. Sa. Kardom dei, kardom dei. Kardom, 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 kardom. Olo bang lilang ko. Chesterfield antin longlo. Tren tren. Oh, birthday. Tren tren. Birthday. Tren tren. Bang. Tren tren. Tren tren. Tren tren. Tren tren. Hey, birthday. Bang ho, bo kan. Tren tren. Birthday. Live deh. Itum aphan minta te pin pen. Itum aphan labangso. Rap kamahi kume. Labangso chingthur nang ma? Labangso chingthur nang ma? Chingthur nang ma? Bikram Hanse. Parang le, rat aphan to, pine message pitha. Nelitum la APHLC pen. Nikte kethom labangso kachesong kepado nelitum aphan labangso ni nerkep kachesong la West Karbi Anglong nangkedengpon along CEM Tuliram Ronghang song throk atum aphan sitame patikuk dunlo, akeng pohok havet, lasonsi JACAS atum kachesong ahut sitame akeng pahung hap dunlaplo. Lason nangkasi UPDF atum kachesong sitame latum, laso kachesong sitame alangtum patikuk ponlo. Ik nang kopine message nini ma? Ha? To rat aphan message pitha. Pini akero pipar piho. Isi rat aphan pachini kangtung ke lahenlo. Ilitum aphan nangbenglo. Seta labangso nangkebeng abangke itum ake-ong aphan ke nangbeng un-edetlo. Kalang. Athema aron si haidetlo. De. Kalang. Aron pen itum kachesong tame itum aphan aron nangpi dokok apotsi Indian Constitution Article 19(1)(d) lapen Article 19(1) clause 2 ateng pen itum aphan nang release nangkoklo. Lapen, kalang, ison pen abangke Article 21. Heart and soul of the Constitution. Ilitum fundamental rights ta pulo. Lasi laso ateng pen ilitum aphan nangbeng-o kelongledetlo. Itum aphan nangbenglo seta aron aphan beng un-edetlo. Kalang. Itum pini ke nangtet longpoplo. Kalang, kalang. La ilitum kachesong a-success abangke. Kalanglo, kalanglo. Lasi abinong ke rat atum matha tahai. Nelitum nokbe pusitame abinong et abangke nelitum le nokbe kali. Aron si nokbelo. La Indian Constitution aphan itum choro nai. Lahenlo neli ahin pen message abangke. Lapen non abangke itum aron message dan nangpo. Aron abang itum untik itum ingchap nangpo. Lahenlo. Thank you, thank you, thank you. 1 minute. Live slow. Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Long live! J.I. Kathar long live! Sixth Schedule long live! Bikram Hanse long live! Dorsing Timung long live! Rat aphan message pi ma sir to. Long live! Rat aphan pachini. Thangdei, thangdei, thangdei. APHLC kachesong lake Karbi arat kachesong. Hill Tribe atum aphan durbak kachesong. Athema democracy ateng pen, democracy aron ateng pensi nelitum labangso Article 244A, ha 1969 ahut pen nelitum aphan nangkepitang Article 244A labangso ningkan 53 keplengtanglo. Sitame pini arni anta Government of India atum ilitum aphan thang ilitum aphan nangkapachun aphan nangbor-ipedet. Laso angbong pen ilitum aphan non ningkan 53 itum aphan nangpipedetlo. Non Doctor Himanta Biswa Sarma ha Tripura adet along dam pensi Tripura adet atum aphan Article 244A alangtum aphan piji pu kechakram aphan kabor-i. Lake kachubai. Jongsi Article 244A Tripura arat aphan pivekji pulo tangte Karbi Anglong arat aphan ningkan 53 pi pulo nangpithekthedet ke. Ahok lang. Lahenlo. Lasi Amit Shah punoi, Modi punoi, latum North East along election aphan nang campaign kevang, labangso campaign along Assam model pu alangtum kaningje lake, lake inglong aso aphan kapavir amodel pusi nelitum puponlo. Lahenlo latum. Police aphan de aron kethe. Lalo itum pachini. Tribal unity long live! Long live! Long live! Aron kethe nangkok. Aron nangkok. Itum nangjok nangkok. Lahenlo neli. Netum sangse! Netum sangse! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Pini pen nanglitum aphan nangchingtung ni grade 3 nanglitum do. Pini anke nanglitum blessing pen, ilitum asar J I Kathar blessing pen, kadokave ajakong pen ilitum akesung nai asai ta ilitum klem un pachun tang-et tanglo. Lasi ahokpet kachesong lo. Ilitum aphan jokta nangkhamthe un-e. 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 Lapen labangso Article 244A, 1969, 1969 aningkan pen non puan ningkan 53 an ilitum aphan nangke-implement pipedet ajoksi ilitum pini arni kethur bak ede. Lasi lake ilitum emethang ajakong si kachehang, lapen ilitum aphan nangpivek nangji. Pini arni Government of India atum tame ilitum aphan, Karbi Anglong lapen NC Hills aphan, ilitum aphan nangkelang rem ason sejak theklong dak. Kalang lo de. Non Hatjong Assembly election along, Tripura, mate Tripura land along, haladak Himanta Biswa Sarma pen haladak chechak damlo, Tripura arat atum aphan tame Article 244A kipi nangpo, alam chingvai nangpo abirta palelo. Jongsi Article 244A aphan aman apeng pi ingtung, Karbi Anglong lapen NC Hills arat aphan aman pi ingtung pulo tangte, Assam Minister Karbi Anglong lapen NC Hills aphan pilo klem ingtungtedet ke? Ha Tripura asor aphan piri pu nelitum pupe. Pupe. Alanglitum aphan ta Article 244A pivek nangji. Sitame alanglitum aphan pipe aphrang, ilitum aphan ningkan 53 nangpanghong-et lo kedi. Kalang. Laso kachesong APHLC pen ingtonte lapen pachunvek nangji, lasi rat aphan neli pachini. Lasi kadokave aphan neli kethan ajir padingkelo. La-ansi neli nangtum aphan ning kangsam kardom pajir ponsi, la ning lam kejai abang ington pon kok kardom. Pini neli nanglitum ahirjume.